parminggu tabot manuguton dibuat sian Lukas 20 sada ayat sada sahat opat tajahama marsikat sorin. Durung-durung ni boru-boru nama balu. Dungi mamereng-mereng may bana gabe diida maak kanamora nama dabuhon selehon-lehon na tubagasan poti parasian. Gabe dido ibana mak situtu do hatakon tuhamu gumodang dona di dabuhon ni nama balu na pogosan sian saluhut nain. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Kornaumi.
taha persiatai songan na tidak kon ni dong atas persian di sandok portibion rap mahita mandok au persea di debata Jehovah ido ama para guguna sohatu dosan natu mapalangit dohok tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman natin buhan ni si Maria nagabe-gabean siato di berbadia ada orang saguguhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajol lebana di hau pinorsila natu atuban waturu dung tanam namlak mangulu dari patuluhon nama naik tu surgo lahud du tisyamun de bata Jehovah amanai pargo guna sahatu dosani isima ibana pay mamulak sog tu tanaon mangulu dohot mamate au persea dito di berbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panha Kristen akan nabadia dohok dihasani dosa dohok dihatain amadok mulak mangulu sog dangi hal nang mate dohok dia nguluan nasara suda amin.
10 November 2024. Bagian Naparjolo, Guarne Minggu. Guarne Minggu tasadarion ima minggu pa 24 ton dung trinitatis do tema mangalehon nakpe hurangan. Bagian napaduahon nanang marbagas. Tikting paduahon. Naeng majalo paso-paso parbogason ma Yohanes Reva Sigalingging, anak ni amata situa sumihar saur hasudungan Sigalingging, tubuh ni inata Mariasi Dormauli Borosiahaan, ruas ni HKBP Depok Sada, Nasian Wik Philadelphia, dot oroanna Dwi Lestarida Borosiaturi, boru ni amata Hulman Siaturi, tubuh ni inata Yulastri, ruas ni GPIB Agape Cibubur. Pamasu-masuon di hari Sabtu 16 November 2024 di GPIB Agape Cibubur. B. Tikting Parjolo. Naeng majalo paso-paso parbogason ma Reinhard Pahala Tua Pasaribu, anak ni amata Robert Pasaribu, tubuh ni inata Hermin Boru Marpaung, ruas ni HKBP Depok Sada, Nasian Wik Antioquia, dot oroanna Rahel Octavia Boru Siaturi, boru ni amata Situa Tigor Siaturi, tubuh ni inata Lamsihar Boru Huta Barat, ruas ni HKBP Depok Sada, Nasian Wik Jerusalem. Pamasu-masuon di hari Sabtu 23 November 2024 di HKBP Depok Sada. Bagian napatuluhon ruas Nataba. Mamukka sadarion Minggu 10 November 2024 gabe ruas ni HKBP Depok Sada ma keluarga ni amata Chandra Parulian Sinabela, inata Valentina Borwa Barita, Rap Dohot Sahalak Yanakon, Nasida Rosian GKPI Pamatang Siantar, Inganan Jalan Kamar nomor 77 Tanah Baru Beji, Nir 2077 masuk Wik Jerusalem. Bagian Napaopaton Barita Habot Niroha. Nah di hari Senin 4 November 2024 nunga marujungolu inata Nyonya Pendeta Hasida Butar Pita Tiur Boru Naiborhu, umur 70 tahun, ruas ni Huriata Nir 2 Sia Kosong Nasian Wik Judea. Kemudian di hari Kamis 7 November 2024 di TPU San Diego Hills, Karawang. Tumibu matarapul keluarga na tinadikonna. Bagian na palemahon mangibati huria. Di hari sadarion Minggu 10 November 2024 rodo mangibati huriatta paduan suara Naomi Distrik 20 Alude Boskap, Laos patu begihon edde puji-pujian di Parmingguon Arian. Duksipul Parmingguon di patu pahuria do ramah tamah na hinobasan ni punguan inahanna maringanan di GSG lantai sada. Bagian napaonopon penutupan Partangyangan Week. Di hari Kamis 21 November 2024 masuk pukul 7 bodari. Patu paun di Huriatta do penutupan Partangyangan Week tahun 2024. Dohot Partangyangan Memento Mori maringanan di gereja. Marhite tiktingon Pinangido matuganup punguan kor HKBP Depok Sada pasahaton pelean edde pujian di Partangyangani. Bagian napapituhon pesta parheheon ama HKBP Depok Sada.
Di hari Minggu 10 November 2024 di permingguan pukul 10. Patu paun ni huriado pesta parheheon ama HKBP Depok Sada. Maringanan di gereja. Bagian na pawaluhon, Pawor Hatton situa pensiun. Di hari Minggu 10 November 2024 di permingguan pukul 10. Pawor Hatton ni Huriatama pensiun. Inang situa rohani boru sitanggang. Siala naung boho marumur 15 tahun di tanggal 5 November 2024 naung salpu. Papungu pelea dohita di ganu permingguan di hari Minggu 10 November 2024. Songot tadda holong niroha dohot hama luateon nirohata di pakkobasion nasida marhide amplop na pinarade ni huria. Bagian na pasiahon konpen pangula nagok tiki. Di hari Senin 10 November 2024 patu paun ni distrik 2 Pulalu de Boskap do konpen pangula nagok tiki di HKBP Parung Ebenezer. Bagian napa 10-on kebaktian Padang seksi Paropuan. Di hari Jumat 15 November 2024 maringanan di Taman Melati, Taman Mini Indonesia Indah. Patu paun ni seksi Paropuado kebaktian Padang Laos gabe sermon Paropuan na perpudi di tahun 2024. Na niuluhon jala na nidohotan ni Sude Padita na di HKBP Depok Sada. Bagian napa 10 sadahon. Laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap bidang dana panitia pembangunan ni Huriatta di Bagasan mingguon. Boima Idaota. Marhite layar multimedia. Bagian napa 12 hon. Tikting naso jinahahon dohot barita perhepengon. Tajahama di warta jemaat elektronik. Napi naradi di huria marhite WA wik partang yang atabi. Songonima tikting masa di huriatta di Bagasan minggon. Saya di paso-paso tuhat tamay tau sangap di Guarna.
tundal hondo sakit Lord rohak itu Jesus si paluaton dikit pasahat madu Jesus salut hadiriki pasahat madu Jesus salut hangoluki Darhalolong dorohaku di Bandung itu Ale ale itu aku Abrigor Jesus pasahat madu Jesus salut hadiriki pasahat madu Jesus salut hangoluki Dameni di batana sumurung sian saluhutna roha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras maida saluhna. Amang do taminang ruas ni Uriata HKBP Depok Sada natongon noeng kunjungan sian punguan Naomi doa teh. Naomi seorang mertua dari si Rut. Nama balu teh? Nama balu. Jala turpu jamida sedarion panarihonon ni nama balu. Luar biasa. Jala edeni ina Naomi naking dong sada penggalan kalimat pakai mau Tuhan nang pesi ulahonna luar biasa nakpe siulahonna met alai molo dipakai di bata ini adalah pekerjaan yang besar dan luar biasa. Amin. Atong asa humibul rohata manangiho jamita sedarion ujaha matur pu jamita natar surat di sada raja-raja 10 pitu ayat pitu 1 ayat 10 songonom matar surat di si. Dungi marhira satau lilingna marsik masungai. Ala suada robe udan di tanoi dungi romahatan di jauh batu ibana songonon borhat mahonau tu sarpat namar donoko sidon maringat di si maho idama nungahu dokkon sada parupuan nama balu di si marmuduho dungi borhat baibana lao tu sarmat jadi dung saat ibana tu harbangan ni hutai idama adong madisi sada parupuan nama balu namar subas-suban dungi juju masilia madok tunazida wa alap diau aiki yotik di bagasat tabu-tabuon asa minu mau alai dung lau nasida naing mangalap juju museibana madok tunasida songonon Ua buat dia usah tobik sagu-sagu di bagasat tanganmu. Ana ini na parupuan ima
songon sitong na mangolu Jehovah de Batam, dangadok sagu-sagu diau nanggo sada, daholan itak sapohul di bagasa kudon, aku nimiak otik di bagasa guri-guri, jala ida ma, namar suba-suba duau, asalawau paulihon itahi diau doh dianaki, asa mangak kami na dua dungi mate mak. Alainin nasi Elia matu nasida, unak koma biar, laho maho, bahem masongon nani dokmu, alai pauli diau jumolo siani, sada sagu-sagu na mekmet, jalabuan ruar diau, dukpe asa pauli diho, dohot di anakmu. Ay songono dohatani Jehovah di batani Israel, ia itak na di bagasa kudon dangolo sudah, jalamiat na di bagasa guri-guri dan jadi marsik, pai majupang ari haroro ni udan, tongoson ni Jehovah tu sisik ni tanoon. Dungi lao maparupuani, di baem masongon nani dok ni si Elia, gabe mangan nasida, nang ibana nang parupuani rodi isi ni jabuna ari-ari. Ya itak na di bagasa kudon dangolo sudah, jalamiat na di bagasa guri-guri dangolo marsik, hobbar tuhata ni Jehovah, naung pina buana hian marhite sian si Elia. Ima sahana. Hamu amang do taminang molotajado perjalanan ni panurirang Elia di Papua do tuhita, Papua Persia hita mangolu do debata. Mangolu do debata pataridahon huasona. Mangolu do debata pataridahon panarihonan ni bangsona. Mangolu do debata naho manarihon dohot mangaramoti akana marsihohot diban. Odo naiko siapor siota nakpe halak napor siai sipata iko marhosa gajang di ngoluna. Nakpe halak napor siai mungkin iko loja jalahiro dona berpikir keras untuk mengantisipasi apa yang akan terjadi besok. Halai jumpa kita no, kisah Elia membuktikan Allah itu adalah hidup. Debata nasino Bani Israel, ima debatana mangolu. Nak pesongoni huasoni Raja Ahab. Nak pesongoni huasoni si Isabel. Manggatihon debatane Israel gabe debata bal di tengah-tengah di bangsa Israel. Tetapi Allah itu adalah Allah yang hidup. Odo siapor sautna amang do taminang asapor sia hita di nguluon mangulu do debata. Tuhan itu hidup dan berkuasa di seolah-olah boido. Gabe mate habor siaon ni jol. Gabe mate habor siaon ni jol. Udah hoti do luarion amang do taminang sada pertemuan pemimpin-pemimpin agama di Portivion na memperhatikan penginjilan di seluruh dunia. Termasuk 350 orang dari seluruh Asia dan Pasifik jala holanau do HKBP. Ana taidah kamang do taminang di perkembangan di zaman sisonarion
terancam do haporsiaon ni jolma maka porsiai Injil. Terancam do haporsiaon ni jolma satu generasi muda di partikia sisonari maka porsiai berita nauli. Anani aha? Anani pengaruh tren naginwarana tren global. Dang hira adong be nang di kalangan gereja-gereja pe saya hira meminggirkan berita nauli. Jadi adong dalam tanda kutip kemiskinan Injil. Adong halak na marukil dang adong berita nauli di si. Gudang akan negara ke negara dang adong benaulu misionaris lautu si. Gudang akan mungkin dia membutuhkan berita baik, berita sukacita. Dang adong benaulu terlibat untuk misi penginjilan. Amang doa tamu inang. Jadi adong masyada naginwarnana komitmen. Igniti kita menyalakan kembali. Tapa galak. Unang holan status ni jol mahon, holan rok sesuatu na hebat, menyala. Ini teh. Menyala abangku. Menyala kedua. Terus menyala, tapi hanya kata-kata. Baru naik penginjilan. Dihita, waro naik seksi sedikta, waro naik misita, waro naik pelayanata, menyala? Masuk nasong galak do, menyala? Depok 1, Inahana, Korama, bah, anggon songonido, angwamau memang nadi pagalak ni inatta do, anak-anak amadak pikir. Mau lihat mak Allah kain tahun, mangopai itu amang dan inang, dan ini yang menjadi keterancaman masa depan kekristenan ini bagaimana. Sementara naporsia Tuhatan ini bata semakin menurun, perkembangan agama lain meningkat. Terlalu bidung kata tetangga. Signifikan kenaikannya, tapi orang yang percaya Injil cenderung menurun. Buhana mohon, apakah satu generasi ke depan akan Injil hilang? Apakah 2 generasi ke depan tidak ada lagi pemberitaan Injil? Bisa saja. Analisa kita terhadap Eropa betul. Alai dak pasobotai mitop, Alai saya di jauh di batado akana porsia. Saya di jauh di batado manangi sipe siatonga ni hitaon nabui pagalako dohop pagarahon asa borhat kita asa hehe kita asa dohot kita melayani makubasi berita nauli marhide ngolutta ulota perkarijuata dohot akana singi asa boy lam galak muse berita nauli. Amang dohot tamu inang diturpukta sedarion porsia dohita ramodan ni debatado na porsia ramodan ni debatado halak na olo mangulahon panguluyon tu debata na berjolo taida di turpuktaon porsia hita diramoti debatado na posona si Elia. Ana terjadi di si Elia. Salak panurirang na berani mengalo si Isabel. Salak panurirang na tegas melawan Baal. Salak panurirang na tegas melawan ketidakadilan Ahab yang mengambil alih hak milik Nabot. Apa yang terjadi amang dan inang? Songoni ma dilelei si Elia. Songoni mana yang ditangkap ibana. Tapi Tuhan memelihara Elia. Odo siap porsiata perjulu siap turpuk tahun. Porsia hita ramodan jala sari honon ni debatado ngulu ni na porsia. Amin. Porsia do pehita inang sari honon ni debatado ngulu tahun seliling mengulu ita. Songon dong no menjawab. Porsia do pihamu amang do tamu inang
Babua saleleng di hasianganon sarihonon ni debata rohita. Dia ison na poso bulung. Generasi muda dulu. Karena poso bulung. Porsea rohita di sarihon debata ngoluta satu. Nama kita sebut. Porsea. Ini godang naso Porsea, ujung gabe diulahon naso si ulahon. Coba kita lihat satu-satu. Yang pertama Elia. Masa dibuktihon Elia no pabuana mangolu debata naso jadi raudan. Asa Porsea si Ahab, asa Porsea si Isabel, asa Porsea mangsoi na mangolu do debata naso raudan bainon di debata tolu satu tahun. Ima pembuktian iman balas soraudan rihor sude har sude rahar sude suanan. Akibatnya apa? Menderi odo dampak ni naso Porsea molo dang Porsea kita dampakna rahar alai molo Porsea kita isari ode bala alani do dampak ni konsekuensi pembuktian ni na mangulu de bata laos di batari dahot de bata do babua pangaramotion ni di bata. Nawa tu sungai kerit, tu batangai kerit, ninda de bata tu si Elia, lau ibana. Dangi doko di mana arong do sisi panganon, arong do si bohal, arong do si dao, lau. Apa yang terjadi? Soaong jolma, si panganon pesuadong, alai. Disariho de batado si Elia disuruh pidok sigap mangalehon si panganon di si Elia. Koring sude alai ro de bata tu sodoholao tu si jala disarihon marhite pidok sigap. Molodang arong bejolma di Israel naso mana rihon na bosona de batasa diri mana rihon marite pidong siga. Ini ada nama ngulu do de bata. Ada pidok siga kon. Molo hujan king ini rakus. Torus male. Sarupa di olad dia. Tetapi burung gagak yang ragu seperti itu dapat dibentuk oleh Tuhan memberikan kehidupan bagi Elia. Ini mujizat. Jadi songonino ngoluon amang dota minang unak kawatir hita. Tatorus ngoluon mangului de bata. Tatorus ngoluon mangului de bata. Suatu ngadong namorot ta porsiauna tubal. Suatu ngadong namorot ta porsiauna tuna asing. Alani nama narihot di ngoluna. Now, alai tato rucung ngolo di bagasa ka porsiauna marsihohot. Di batasa diri do batu duhon. Dohot mangalehon narikot di ngoluna. Ada nada porsiauna berjuru. Dak torus di sisi Elia. Duk satau berdalan. Koring muse batangai ki. Koring ai soro udah satao. Koring du koringi barang arong be disi. Pidok siga ki beorong habis dang arong be. Rode bata lao tu sarpan. Nunga ora disi sada ina nama balu manarihon. Lao si Elia lao. Bereng amang dohot taminang. Dung koring batangai kerit dipakai di batado ina nama balu lau manarihon si Elia.
Songo dia dong musai na mabaluot kondisinya di son. Sangat memprihatinkan. Sangat memprihatinkan alania ngana mabalu. Buhal na be dangarong be. Ana matahin arong ni bana. Ang wahay karong bopera di cyber naik. Tetapi nama balui nasoadong behola sepuhul na nama itak. Boy dipakai di bata manarihon. Odo amang dohot taminang na berjulu siapor siota. Bahwa siapapun dapat Tuhan pakai. Keadaan apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, kita jalani, kita tekuni, Tuhan sendiri akan memelihara hidup kita. Amin. Di unang anong beson na madili, unang anong beson na putus asa, unang anong frustrasi satu na mengakhiri hidup na di Indonesia termasuk tibu. Memang Jepang no bertibu. Anerong do nama niak hati-hati mabigi amang do tamina. Bulan nasalpo adong do ruas ni uriat ka. Angis martelepot pa. Yakut kami amang. Bahasa ngaviral berita. Kelas 3 do be tingkat 3 mahasiswa di Jawa Tengah. Manang nasongod dia mau nguluna ya mungkin tidak bisa. Manang namuruk mau bapakna, manang terlibat pinjol mon, ujungnya di selesai bapakna berju mau sekolah musik mendok putih. Karena memang song dia mon akhirnya Roma berita musik akhirnya dia menggantungkan diri di kamar kosnya. Mahasiswa tingkat 3 loh ibu. Kenapa bisa seperti itu? Padahal bapaknya bisa menghidupi dia. Banyak orang yang bisa memperhatikan kita. Kenapa kita harus mengakhiri hidup ini? Sangat tragis. Pasok, pasiding. Tadalani ngolor songo dia behan Cina. Kita percaya Tuhan menyediakan bagi kita. Alani suatu ngadong na putus asa. Tuhan selalu menunjukkan jalan. Jalahi tapi akamang doh tamuinang ikut tarojar dorohata. Molotung adong namung kimama kulingi tapi tak nahita do dipakai di bata mengurubi mana. Betak nahita do dipakai di bata. Asa tarojar rohata. Lao mengurubi do manariho. Betak nahita do kapidok sigak na dipakulingi di bata. Manarihon narikon nagoting di dongata. Ai idong uluon. Tuhan itu memakai siapa saja. Molodang adong bejol madisi. Sotung nama sesongot di Israel. Gabe pidok sigak dipakai di batalao. Manarion. Napadua mabuhado ngulu ni nama balui manarihon. Aku sejuk-juk do di podium aku jami tahun. Acura hamu ina nama balui. Inang. Roma au. Manak sasalak mo jorokon, ay mo lorokon, ngapa rese sih, haong ngoi si pasti, naramu do te. Alay yarong masehazara turo tujabumu, songon ina na mabaluon. Inang, tuksari hom majuaw, leyam mau mangan. Apa olah satak karna na majabu. Leanom mo inang? Isi wadok mangalean. Mau lihat menang bahasa ni rohamu. Songon ina na mabaluod do. Au terus terang acura songon itu bang. Bayo terhona. Manang holar ro. Tersongon idau. Di zaman ni krisis na songoni. Luar biasa doh hapor siaun nina nama baluon. Berek kamu majo.
Leah nau minum. Jangan dok pula, ai si do hamu. Ai margaha do, etong na dongat tubut da ina. Wah, apalagi hula-hula itu ron turun mereka di. Jangankan aksi dia tori potong mesti manuk nade. Ai moloro tulang turun potong manuk do lak bata kade. Lau mangat de nahi. Nah, unga mangan ni bere munai sude inna. Dang do peta tulang inna. Ada inna. Bereng majo inang. Dua kata kunci huida diula nama baluna perjolo. Adong disi huida ketaatan. Lea dau minu minna. Ai sino hamu. Soi sukun. Margado hamu. Sedia hamu. Tadok pola. Nggak musim kering. Pasti ini seseorang yang membutuhkan lawi bana. So saat dope tu jabuna nunga. Los buah mau tik sagu-sagu. Tadi ada ketaatan bulus ni roha. Napa duahon adong kejujuran. Songo sasitong nama ngolu Jehovah. Dan adong dia sagu-sagu. Holan itak saotik do miak. Ibe mersuba-suba lao mangalop paudo mono do kupangan ni do anakku mate nama ketaatan dan kejujuran halai dang diholit nama balui dang diparsuada halai bulus jala tulus do ibana mangale nos odo jamita dihita mang do taminang sipata au se jamita ido moladok sesuatu sotung adok sotuk tadok dang adok kepekku habe gudang inang bodo mau dang adok kepekku deh nak habe gudang dompet naik kan do warni tahe makulit do warni molo amat tamangido olo ramu makulit si pada akan arikon namar haduhuan dang anok kebek kuina suatu anok molo woi songon ina babaluma ba memang anong do alai ibe honanon nama kibuto molo tuk tega ho di hobat alai rosi eliai baim masongon nani do mi lopama alai baim perjolo di perjolo musai di mana amang ya mang luar biasa nama balona teh naking bulus dung bulus di mana pangoloi dungi baik dia perjolo nak bebana di perjolo jala ida ma anak si songoni naking dang gawe hura halan na mangulaw si songoni naking dang gawe agoan halan na mangulaw si songoni naking dang gawe kehilangan alai justru ketika dia memberi dengan segala kekurangannya ketika dia memberi dengan apa yang ada padanya di sido ibana gawe dapo jadi sipata ala nasai jumolo do hita manario dirita gabedang dapotak ki alai molo jumolo hita manario kalak di sido hita gabe berkelimpahan omma hidup yang berkelimpahan inang not amang luar biasa do prinsip ningulu ni nama balua ida hamu manaking anggwau sejujur na ngahudok acura songonau ina mebelodo nokudo tarhona alai rohadiri dui alai rohani na porsia madok ikon ulaota nani dok ni debata ikod dohonota ulahonota nani dok ni naposona jalata ulahon idama
Di saat kita melakukan itu, di situ Tuhan memberkati kita. Nama balui dak kabis ita nasotihi dusai dibuat basai disi saya disi songoni madebata manarihon ibana manarihon yanakonna manarihon si Elia manalpuhon 21 tahun naik masa kekeringan. Luar biasa amang dohot taminang. Anak itu hodo edeni nainaking. Edeo majo pakai mau Tuhan sudah tidak. Ngolukon nang pesi ulahonna. Asa. Jadi dangalani belgana, dangalani gudangna, nakpe na met na taulahoni, anay marguna tu halak, pakeon ni di batadoi, gabi pasu-pasu tu torop halak, na manguduti ngolutta dohot dihita. Laos jamita na tong ngolu ni nama baluan, malanong nga tauli na dengkan, bah maule ate puji Tuhan, haleluya. Tersongoni marahita teh. Iya, ita hidang rehabis, mia hidang re sudah. Ana yarong dope paru kilon nasing. Ai rosa mate topu ise. Buruna na sesedai. Sesadaon nama siudut ngolu ni nama balui. Hape ikon hona sahid jala mate. Songoni no perdalanan ni ngolu taon. Disarihot de bata nunga taruli hita disagu-sagu anaya dong musea kana asing na boy mabakita marukil adong do songoni puji Tuhan nita disangopas ngolutna nunga tadai pabahinan de bata anai diobas nasing dukta dalani saya dok pa marukilon dang macohot si pikirannya kana porsea dang macohot akana boy si dalanannya akana porsia di ngulun saya dong do saya dong do saya dong alai unak pangasahot dirim unak pangasahot gugum unak pangasahot parbinotamu alai pabotoh matu debata ngiro masih Elia hari dok buat di dama nakok masih Elia ujung nadi malum jala di paulak hosana gabe di songonido inang si pata olo do songoni diskusi do imada ina maddaoni do mangapuli rohatta amin ido te jadi unang macohot setia tu debata na berpudi ma amang do taminang dinguluon ida ma muhado debata manariho ngolun na porsiai gabe taruli ibana dangalani gudangna dangalani na boy abay kita songononi ko bay nota songonor daw. Anay tung siulan na me pehita na laho mangurubi dohot mangguhi las ni rohani torop pala. Amang dohot taminang opik di minggutas sa darion. Nialak batakon. Anggo pesta nialak batakon nga berlubi-lubi. Olah kudul disi ngaro camil-camilan. Romo se soft drink. Somangan do beda. Ung mangam mo siya non sa tokin nai rojo kopi. Olar ro kopi yon. Ate? Karas na inoeng. Sa hira na susabas. Sinong lapetong mo siya no botari mo siya. Roti kalapa. Olo tahin na roha. Jadi dak kurang apa hita teh. Anai mau lihat mapasu-pasu ni di batadoi. Anai unang manian. Nunga disarihot di batahi ta mok-mok. Anai marniang hapor siao na. Mok-mok kita
di panari hono ni de bata narikot di ngolut tahun sotung marniang habor siauta. Amin. Hidup tong unang dah. Bah nga isari hod de bata hita. Dakolan tuari mersugut bohal tadi lehot de bata. Depotisio muna pe mungkin tahun narope ada kehabisi dah kesudahan. Bungani pe ada ngahabil bela be. HP marniang sotong. Mau lihat ma di panari honon di bata. Tu dia hamu borhat, tu dia mu karejo, tu dia mu marusaha. Saya ini useo di bata pasu-pasuna tu hita. Puji Tuhan. Praise the Lord. Alai sotong marniang hapor syata. Iko mok hapor syata. Iko mok. Naba dua hon. Taurui majo amang dohot tamuinang. Aur kebetulan nabalahu bereng onni pembangunan non olo tahe. Kirope ida te perencanaan aro te strategic planning non baru tutuh. Puji Tuhan ngadong digagas dotakan aja. Mola dong bubu misalnya na berdebutuson suatu ngadok kita mandok tang ngadok kepekku. Ungabe ale Tuhan lehom mak pasu-pasu au asadok pelehonokku ido deh berbeda doi dang adok darok kepekku darok kepeng name pangido tu de bata asadong pelehonot amin aduh sonna orang medo menan main narak pun tabangido matu de bata tu dia matau borhat pitor di batongon de bata pasu-pasuna ujung nadok pelehonot talao pauliu bagas joro tu dia pihamu borhat, be diulah hamu, damba akka pangabahan don akan asingi pasu-pasu ni dibata asadok pilihonot talaho, pauli hobbagasor, nunga dini pihon akan atu-atuatta, do tidak asa muli bagas joroon, unak saya hira butibe merenek tu sabuti ala budak tiang isan, iko butibe musia merenek tu san iko nono, memang gereja naunik do gereja to. Puji Tuhan, ibargugui di Batam panitia dot tidak sudah, ayo untuk mendesain gereja yang lebih baik. Unang adong nama dok, dang adok kebekku, aong do alai otak nyon nama, atong iman lihat deba ina, baliat deba itu ate. Beta, nah itu dalam ini bata, bagadah hok pasu-pasu natu hita. Amin. Napatuluhom masih turpuhon, tati rumah nabi nain nama balon. Wida odo namaol pangului dohot kejujuran jadi pangului unak pangalo jadi beda do pangalo deba pangului ong do berek kudu anggo sai hujamita do boy do HP sarupa si panganon ini persaulihon alai dampaknya tuh berbeda. Boleh botokon lao maronan itu martabak. Rona sadon, ini sama kau. Ya, terima kasih mak. Yalang. Rona sadon, dari mana beli ini? Kok lebih kecil dari saya? Selalu diungu-ungu. Ujung nasa daun berekon bereng mok no nasa daun jadi molo saya tahu ngutunguti marniang do ita alai molo ina ni leon di debata tahalas mok do ita alai masalah na akai nason nari dang olo be mok marniang nama ate idoina toy mak manang nadia pe nanai kudokon sudah mahita bersyukur di ngolon be dilihat di bata dia pe panari honon di bata tu hita tadok mak mau lihat itu di bata jala moloro tu hatai mangido icak kita unak tadok otik do dia alai tadok mak oda Tuhan nani leomi alani pasu mason lau pakion nami di ngolon dungi mok mahita bahenon ni debata. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat mak di hatam berita nauli
naung pinasak mo tuhami sadarion. Kabi jamita na mangulu asa porsia hami di nguluon. Manangah pinamasa di perdalanan di ngulu nami. Asa tok porsia hami na mangulu doho. Namarhuaso doho. Manarihon dohot mangaramoti akana posom. Na mangulu doho. Namarhuaso doho. Manarihon dohot mangaramoti sudi ruasmu. Alani Tuhan, abe namasa di tonga-tonga ni perdalanan nami, ganuk merseda-seda. Saya unang loas mabir hami di nguluon. Alai, upa sahat tayo matuho. Asa hona mangaramoti, ho manarihon, doho mermudu hami. Ali Tuhan, nung adileho ko tiruan na dinggan, siyan ina na mabalu. Mangalehon siyan hahurangan. Mangalehon nangpe soadong di ibana. Si saotik itak dohot miak guri-guri. Di pelehon ibana hobar tutonam marhiti na pinasa ni naposom. Di ulay ibanay. Pangoloy jala. Buhay Tuhan di ulay ibana. Obar tunani dok ni naposom. Dan gabe agoan ibana di itak. Alai. Gabe di sari hokkodo. Itak nasoti idang merna sudah. Miak di guri-guri dangolo marsik. Ali Tuhan songoni mahape di nguluon. Na jut-jut kami. Na disuruh hodoh kami. Lau mangula kasulodo manarihon nakadongan nami. Ali Tuhan tuk pergugui mahami di nguluon. Asa gabe songon na mabalui haporsiaon nami. Pangului di hatam. Dohot di bagasa bulus ni roha. Mangulahon ulaon nami. Nakpe nami mek nabi nain-nai. Alai mapakur macai gudang. Tuna posom si Elia. Haporsia si songoni mali Tuhan masa di hami. Saya jari hamili Tuhan. Ruas ni huriam. Asa hu pakai hami diri nami ngulu nami. Dohot nasana ni lehom itu hami. Boy pelehoron nami tu ho marguna tu torop halak. Asima roham. Rodo punguan Naomi. Huriam distrik 20 lalu de Boskap. Mangibati marminggu marsaur hami di Huriam makai pede boksadaon. Nung magabe jamita akan ngulu ni nanamion. Akaede puji-pujian na pinasa na sidape Tuhan. Gabe jamita na mangulu. Ali Tuhan. Dongani maakai na namin na mabalu. Pasu-pasu na sida. Nehon hahi pason. Padaw makarsak ni roha. Dongani na sida. Dinasa parukilon na. Dosi sarihonon na. Pasu-pasu sude pinoparna. Anak-na, parumain na. Buruna, rodi helana. Rodi akapahopuna be. Asiroham. Leho makanas ni roha di nanamion. Padaw akarsak ni roha sen na sidabi. Suksong nima ruas ni huriam akabipe de boksadon. Tu dia pe akai nanami amanami borhan. Dongani Tuhan. Pe akana niula ni tangan nasida. Pasu Tuhan. Asa gotlas ni roha nasida majalo dengga basa siako. Ali Tuhan. Di perencanaan ni pembangunan ni huriam akabipe de boksadon. Leo mas semangat dok gogo di sude panitia patulut cone. Pasu-pasu sude akaruas ni huriam. Asa boy ali Tuhan pele honon nami. Na boy pele honon nami. Manupahe pembangunan ni huriamon. Porsiado hami. Patulu somoy. Nang tuak kaperizinan. Dot akana hobartusi. Porsiado hami jolo anamo.
asa bui sikop saluhukna, bui marlas ni roh hamele Tuhan. Pajongjong bagas joromon, asa dong inganap pemujian nami, inganan panugun-ugur tok ke generasi muda, asa bui lam marlas ni roh hami tujuluan nyari. Ali Tuhan, mau lihat ma, jalo tangiang nami, nahu sebau kami tuho, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparadi maedeta los didikyon tapasahap piliata. Marede ita. Sinondang meluku diigil Yesus manang di dia beau totong
pasahak mapiliat tu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhut cilehon-lehon na dinggat dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasaat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho perhasya kami pilihan on. Ati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam mutada hami gurang ni sineon-leon mitu hami. Asalam girgir hami mardok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajomo, say saot malomo ni roham di Banu Tongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhamis darion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugyot tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Pasu-pasu siap Tuharta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutoddim.